Nyob zoo xws li cov duab cov nej tab tom pom ntawm no nws yog xov xwm kuj heev rau tej qhov ntawm no, nws kaj los noj dhau lawm, nws xam maj noj rau 0% liam. Es txog ntawm no ces nws yeej noj kawg nkaus li lawm, ua rau tej tsheb no los nws yeej tsis tau nug khiav li. Los yog tej roob tej hav no los yeej sawv daws sawv dawb paug li no. Es txog ces yeej noj txog 0%, tej qaib tej npua los nws yeej tuag tas li no. Xws li txog ntawm tej roob tej hav los nws yeej tau piam tag nrho li no. Hais txog nej cov duab nej tab tom pom tam sim no txuas ntxiv tom tej no nws ces nws yuav muaj xws li qhov nej tab tom pom tam sim no lub zos Nyab Laj nws tau muaj xyoob ntoo los nws yeej khov tag lawm, zos sab Nplog xeev Nyab Laj no nws yeej khov tag ib yam nkaus. Xws li cov rau tam sim no nws yeej kev kub ntxhov rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Hais txog tej roob tej hav no los sawv daws kuj mob siab kawg, hais txog tej no los nej tias no tiag tiag li na, rau tej nyuj tej twm no niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yeej nyuaj siab tshaj plaws li ntawd. Hais txog ntawm cov nyuj cov twm no twb loj kawg los nws yeej tuag tas tab sis ib yam los rau